Khezwo ndi khou vha ṱanganedza kha That's It With Mash vha na nṋe Mashudu Ṋemadzivhani ṋamusi vha si zwiḓivha sa nga misi ndo vhuya na iṅwe vidio ṋamusi ri kho ḓo amba nga fhungo ḽa muselwa. Vhunzhi ha vhathu ri a ḓi zwipfa hu tshipfi hu na muselwa hu na muselwa na ipfhi ḽone ḽiṋe kana heḽinoni dzina ḽone ḽine vha kho to ḽi pfha uri ḽi khou amba uri muselwa zwi amba zwori ndi muthu o seliwaho muselwa ndi muthu o seliwaho. Arali ri tshi khou amba nga u tswa ra ri mutswelwa mutswelwa ndi muthu o tswelwaho mutswelwa ndi muthu o itani o tswelwaho mulovhelwa ndi muthu o lovhelwaho ndi uri ḽi khou amba uri hoyu muthu hezwo zwithu zwo itiwa khaye. Zwino muselwa zwo ḓa hani uri apfhe muselwa ndi ngani a tshi vhidzwa upfhi muselwa ndi a zwiḓivha uri vhathu vhanzhi vha a zwiḓivha uri muselwa ndi mini ri vha ri khou amba nga ha mufumakadzi muswa a no tshi kho ḓo tou bva u vhingiwa honeha tshi no ita uri a vhidzwe uri muselwa ndi mini a si ndi a zwi sedza vhathu vhanzhi vha soko vhona ungari hono huḽa u maliwa hawe upfhi ndi mufumakadzi o maliwaho ndi zwone zwo no mu ita muselwa. Hezwo a zwi mu iti muselwa zwi mu ita mufumakadzi wa muthu o maliwaho. Zwino kha ri ṋambe ri dzhene khaḽo heḽinoni fhungo uri tshithu tshi no mu ita uri a pfhe muselwa kana tshi no mu ita uri avhe muselwa ndi mini na ngoho sa zwe nda ambisa zwone ndi kha ḓi tou thoma hafhanoni uri hoyu muthu u vha o selwa tshi no mu ita uri a pfhe muselwa kana a vhe muselwa ndi uri mini o selwa o seliwa. Zwino hu sela nnyi a tshi khou sela hoyunoni muselwa nahone u sela nga nḓila ḓe maitele a hone ndi afhio nga tshivenḓa hu tshipfi muthu u khou sela u vha a khou sela gai a itisa hani nahone zwa guma gai kana zwa guma ngafhi. Muthu ono sela ndi mukwasha ndi ene muṋe wa mufumakadzi ndi ene ono sela. Zwe zwa vha zwi tshi itea ndi hezwinoni mukwasha o vha a tshi hezwi a tshi khou sela hangei ha vhomakhulu o vha a sa dzheni nga masiari o vha a sa sokou rabula a dzhena ha vhomakhulu ha vhomakhulu ya ṱhonifhiwa nahone khoro dza vhomakhulu a dzi sokou kandiwa muthu a khou sokou hwenya ungari u khou dzhena muḓini wawe kana u khou dzhena muḓini wa hawe. Ro dodoma nga madekwana nahone musi ro dodoma uri ndo swika nṋe wa mukwasha vha mpfha nga tshihoṱola ndo dzula kuḓani. Kha vha pfhe uri mafhungo a tshivenḓa o naka hani vha mpfha nga tshihoṱola ndi swika nda dzula kuḓani nda hoṱola hezwi ndo hoṱola vho makhulu vha ḓo zwi pfha uri mukwasha o swika o ḓa u sela vha khou pfhesesa. Vha ḓo mbo ḓi ruma ṅwana muṱuku wa hanefho muḓini kana muṅwe muthu muṱuku hanefho muḓini a ya a lugisela muselwa lufhera lwawe kana nnḓu yawe nga tshifhinga tsha kale ho vha hu si na zwa dzi phera hedzinoni dzo dzo khethekanaho kha nnḓu nthihi ho vha hu tshi tovha na nnḓu yo imaho fhaḽa khamusi yo fulelwaho ya vheiwa na suzwa hanefhaḽa. Muselwa houḽa ṅwana u ḓo ya a lugisela muse a ḓo ya a lugisela mukwasha u ḓo ya a lugisela mukwasha musi vhono mupfha mukwasha a tshi khou hoṱola zwine zwa itea khezwi houḽa mukwasha u dzula ha vho makhulu lwa tshifhinga tsho imaho nga uri. Ha ṱangani na vhomakhulu a tshi bva u tea u bva ngo u tswa nahone o vhona uri ha khou vhoniwa nga muthu a tshi vhuya u tea u vhona vhuya ngo u tswa nahone a tshi khou vhona uri ha khou vhoniwa nga muthu na madzhenele a hone. Zwino itea khezwi mukwasha a tshi khou vhona ngori vhomakhulu vha vha tshi u dzudza lwa tshifhinga tshilapfhu arali vha tshi khou pfha uri vha khou funa u dzudza hangei muḓini wavho wa dzula lwa tshifhinga tshilapfhu nga maanḓa u sa khou fhiwa mufumakadzi wau u sa khou fhiwa muselwa wau uri u ṱuwe u vhofholowe u ṱuwe na mufumakadzi wau kana na muselwa wau hoyu we wa ḓa u sela ene. Zwino mukwasha o vha a tshi ita mini arali a khou vhona uri vhomakhulu vha khou mu lindedza u khou dzulesa ha vhomakhulu ende ene nahone ene u khou ṱoḓa u ṱuwa zwe zwavha zwi tshi itea khezwi. Muselwa hezwinoni o ḓi mukwasha hezwinoni o ḓiseliwa zwiḽiwa hangeini zwine a zwi wana nga ngomu haningei a zwi ḓisiwi a hone u tori a tshi dzhena a wana zwo no vheiwa zwo tibiwa hanefhaḽa zwavhuḓi. Mukwasha a tshi ḽa hezwinoni o fhedza u ḽa arali ni a tiba ndilo na fhasi vha hangei ha vhomakhulu wawe vha tshi dzhena hangei nga ngomu nḓuni yawe hune a dzula hone vha wana o tiba ndilo na fhasi zwi vha zwi tshi khou amba zwori mukwasha o ḽa ha ngo fura. U vha heyo i vha i nḓila ngori a nga si ṱuwe kana a nga si vhudze vho makhulu uri nṋe a thi ngo fura ngori ha ngo tea u ṱangana navho ha ngo tea u vha vhona a vho ngo tea u thulana nḓilani. Zwi amba zwori u tea u vha na nḓila yo vha vhudza zwori nṋe ndo ḽa a tho ngo fura zwino mukwasha a tshi vhona vho makhulu vha khou mu lindedza o vha a tshi tiba ndilo na fhasi ḓuvha na ḓuvha. Ndi uri ḓuvha na ḓuvha a tshi ḽa vha tshi swika vha wana o tiba ndilo na fhasi vha tshi swika vha wana o tiba ndilo na fhasi zwino nga hetsho tshifhinga vhakwasha vhe vha vha tshi kho nyaga u ṱuwa vha khou nyaga uri vho makhulu vha ṱavhanye vha vha vhofholole vha ṱuwe na muselo wavho. Vho vha vha tshi ri hezwinoni vho ḽa vha sia zwiḽiwa kana vha sia vhuswa vha zikula ho vhuḽa vhuswa vha vhu pomba nga tshiṅwe tshithu kana vha ita nga iṅwe nḓila vha bva vha ya vhulaṱa ḓuvha na ḓuvha u dzula a khou laṱa ḓuvha na ḓuvha u zwi amba uri u dzula a khou tiba ndilo na fhasi vhomakhulu vha tshi ḓo vhuya vha ri hai u khou ri fhedzela vhukhopfu hoyunoni vha tshi ḓo vhuya vha ṱavhanya vha ita mini vha mufha muselwa wawe. Zwino hoyunoni muselwa a tshi ṱuwa u ṱuwa na dzi pheletshedzi nahone heḽo kha ri ri ḓo ḽi amba tshiṅwe tshifhinga uri muselwa a tshi ṱuwa a tshiya ngei havho ha vho mazwale wawe u ṱuwisa hani nahone hu itea mini vha vhonisa hani uri heinoni i kha ḓi tovha khomba khomba musi a tshi swika hangeini nahone afha nḓilani a tshi swika a tshi kho tshimbila na pheletshedzi dzawe hu itea mini vha swikisa hani vha dzhenisa hani hangei ha vho makhulu hangei ha vho mazwale wawe hoyunoni muselwa zwino musi ono bva hangei muḓini wa hawe. Pheletshedzi dzone hu vha hu khou itea mini u rengwa nga mini u rengiswa hani a tshi rengiwa hu itea mini a tshi swika vho makhulu vha itani tsha u thoma ndi fhungo ḽine ri ḓo ḽi lavhelesa tshifhingani tshiḓaho fhedzi ṋamusi nda kho ṱoḓa vha ḓivhe ḽa uri muselwa upfhi muselwa ngori mini muselwa ndi muthu wa mufumakadzi o maliwaho upfhi muselwa ngori munna wawe o ya a musela hangei hawe u sela ndi u ya wa dzula vho makhulu lwa tshifhinga tsho imaho nga uri. Ndaa kha ri ṱangane tshifhinga tshiḓaho a si khwine zwezwo.